Mi khat in a tawm pen thum ta, mi thum dong ding. Bang dong ding hiam cih leh, lawm aw, hong en dih in, bangzah man ka hiam? Ci-in na man na lawmte kiang mi thum peuhmah na dong uh. Kibang maw, kibang lo maw, ahi zong mate, bangzah man a hong seh peuhmah hiam? Mi thum peuhmah na kidong dih vo leh, hehpihna tawh. A kisap leh na ding lel vo maw? A nungakte khawng mai-ah dong phei lel ding. Nungakte khawng na kidongsak ding, tangvalte khawng na kidongsak lel ding e. Idea. Na man khawng na kidongsak zel ding na hi uh a. Amen. Na lungsim takpi tawh na gen ding na hi ve. Amen. Man cih pen bang dan a kiseh hiam cih leh, gentehna bangin ah suang manpha khat, ahih kei leh tissue bung khat i a man pen, hih tissue bung ahih teh 50 mansak ni cih banga, a tissue bung hihna tawh a man a kiseh lo in ah, a gente i cihna tawh, a man sehte i cihna tawh a man a kiseh hi mawk ahi ve. Tuzan in ah zong eite i man pen khat le khat kibang lo dih ve maw, hong sehsakna mate. Pawlkhat ten bangzah sehsak thei kigen thei lo maw? Pawlkhat te a mat man hong tawmsak mahmah thei mate, i upmawh sang. Pawlkhat ten i lametna sangah i man hong tamsak mahmah thei, kibang lo. Bang hiam cih leh ei i man pen ei tungah muti lo a, hong sehte tungah kinga zaw hi. Idea. Khatvei pa ta nih kiho in ah, a pa in ah a tapa kiangah suangmai, suangmai khat maw, suangmai, suang manpha mai khat, ahih theih leh media ten a om leh mate hong lak un la, suangmai mate, suangmai khat a tapa pia hi ci. Hei, hih dan a a manpha mahmah suang khat a tapa in la thei se lo. Thei se lo in ah a pa in, "Bawi aw, khua sungah va pai inla, hih na khut sunga om suang pen bangzah man hiam cih va dong in," ci. A pa in a sawlte, a tapa zong zi sungah va pai in ah, a pa sawl bangin ah a va dot teh, zi sungah kua kiang va dong kha hiam cih leh, a i ciapcuap kalate khat khawng va dong kha dan ahi ve. A pa kiangah hong ciah in, a pa kiangah, "Pa aw, hih nong piak suang pen zi sungah kalate khat in nahtang khat tawh," ci-in ah hong khek sawm mate, "nahtang khat man hi," ci-a hong khek sawm hi ci. Tua leh a nihna a pa in sawl leuleu. Tua ahih leh, khua sungah ci, van kizuakna munah va pai leuleu inla, bangzah man hiam cih va dong in ci. A naupangpa zong va pai leuleu in ah, a va dot teh, tua van zuakna, van kizuakna saite in bang ci hiam cih leh, "Hih na suang pen 2000 tawh, dollar 2000 tawh hong lei ding hing, tua zah man hi," a cih khit teh a pa kiang, a naupangpa hong ciah in a pa kiangin a gen leuleu. A pa in khatvei sawl leuleu. A thumveina a pa in bangci sawl hiam cih leh, "Khuapi sunga van manpha kizuaknate ah va zuak in," ci. "Va dong in," ci. Va pai leuleu naupangpa zong a va dot leh, tua van manpha zuakna saite in bangci hiam cih leh, "Hih pen dollar 20000 man hi," ci-in ah a man gen in ah sehsak hi ci. A tapa hong ciah leuleu in ah a pa kiangah gen, a thu teng gen. A pa in a tawpna bangci hiam cih leh, "Bawi aw, tua ahih leh hih na suang pen suang manpha kizuakna saite ah va zuak in, ahih kei leh va dong in, va lak in," ci-in ah a va sawl teh, a tapa zong va pai leuleu in ah, a pa cih mah bangin ah a va dot leh, tua suang manpha a zuakpa in bangci hiam cih leh, a laisai ci, a manphatna, hong piangkhiatna, a kizat nading dongah a man mu thei khol ahih manin, manpha sa lua ahih manin ah, "Hih pen million 2.2 mate, tan 20 le tan 2 bangin ah hong lei ning ei," ci. "Tua zah man hi," ci-in ah hong kileh kik in a pa kiang gen. pa in bang ci hiam cih leh, "Bawi aw, hih suang manpha mah bangin ah i nuntakna pen, hih suang manpha pen a munmun ah a dawpna kawikawi ah, gentehna zi a va dawp in ah a man pen kiamsuk zel, van zuakna, van manpha zuakna khawng va dong zel, khang zel, kiamsuk kiamto hi," ci, amah a man pen a kiamsuk kiamto, a hoihna a bei tuam, a hoih lo tuam ci bang hi peuhmah lo in ah, a zuak, a mun, a zuakna munte tawh kisai hi zaw hi. Tua ahih manin a pa'n bang ci hiam cih leh, "Bawi aw, hih suang manpha mah bangin ah mite mate nang zong na nuntakna pen na manphat nop leh koi munah kizuak ding, koi munah om ding na hiam cih pen hoihtak kingaihsun in," ci. Amen. Tuzan in ah ka gen nop, i nuntakna zong tua tawh naupangno i nuntakna mah bangin ah mate, suang manpha mah bangin ah, ei zong i nuntakna pen bang tawh kibang hiam cih leh, lamkiang khawng i va pai teh, i upmawh, ahih kei leh i lamette kiang i va hawh teh, i lamet hong bang lo mate, hong khasiasak zaw, ahih kei leh hong thanemsak zaw. I man pen amau nahtan khat lel khawng tawh amau hong seh ziau thei. Na man pen 2000 khawng tawh hong seh ziau thei. Na man pen tawmvei khat lungnop pak nading khawng tawh hong seh ziau thei. Kibang lo hi ei. Mihing sehna kibang lo. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah bang thupi hiam cih leh, nangman na thupit, na manphat nop leh manphatna munah na kizuak kul. Amen. Na kilah kul hi cih tua. Amen. Tuzan i gen nop zong tua hi ei, ute naute. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Isaiah lian 43 a neu 4-na ah Topa in bang ci hiam cih leh, "Nang pen keima mit ah manpha in, pahtak huai in, nangmah hong it ka hih manin nangma tangin mite ka pia a, na nuntakna khek nadingin mihingte ka pia hi," ci. I Topa in eite bang ci hiam cih leh, "Keima mit ah nang pen manpha," ci ngiat. Amen. Suang manpha pen, suang manpha zuak pan tel mahmah hi ve maw? Hih zah suang manpha a hoih khat, tua zah 2.2 bang million a piak ngam nadingin ah, bang hang aman tua zah seh thei hiam cih leh, aman hong piangkhiatna thei. Suang manpha pen ninbung khawng pan kitawm lo, lamkiang a suang lak pan a kitawm hi lo. Deihtak khuaulkai, sisan luang, nuntak nangawn bei lianga lei thukpi sungah a kito a, a kingah suang manpha ahih manin ah, aman manpha sa ngiat. Aman neihna thei ngiat. Bang hang manpha hiam cih leh, man nei hi mawk. Amen. Ei zong i nuntakna sungah i manphat nop leh man i neih kul. Amen. Tuate bang ci lai hiam cih leh, hih munah ka thangah mahmahna khat ah, Isaiah 43 a neu 1-na panin ah, 1, 2, 3, 4 hong simsuk ning in ah. Tang 1-na ah, ahi hangin Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, nangmah hong bawlpa Topa in tu-in hih bangin ci hi. Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi, ci. Amen. Hih munah, Jacob aw, nang pen kong piangsak hi, ci se ve maw? Israel aw, nang pen kong bawl hi, ci ngiat i Pasian in. Amen. Jacob a khiatna pen nidangin ah zuau khempa, ahih kei leh mi khempa ci ni. A yang Topa tawh deihtakpi a a kibuan teh, Topa in a min thupha ngah minam a Israel cih dan a hong laihsak teh, Topa in amah pen a bawl ngiat. Amen. A laihsak ngiat. Hih munah Late sungah bang ci hiam cih leh, Topa in nang pen kong muhna ah thupi ngiat, manpha ngiat hi teh. You are the precious in the eyes of God. Pasian muhna ah nang pen manpha ngiat ci. Amen. Bang a tang dangte bang ci hiam, special ci ngiat. Amen. Special cihte bang munah special te kizang hiam cih a thupi diakte ah. Timote nihnate sungah zong kimu. Inn lianpi sunga van tuamtuam, van manpha tuamtuam a genna sungah zong tua munah bangte kizang hiam cih leh special te kizang se hi. Amen. Bangte special hiam cih leh a man neite pen special hi deh. Amen. A tuntunna manpha ngiat hi pah. Hih munah naupangno i nuntakna banginah, bang hanginah Topan eite manpha hong sa, bang hanginah Topan eite hong it ngiat hiam cih leh, aman a sisan tawh, a tapa tawh hong lei. Johan a lian 3 a neu 16na sungah Pasian in bang ci hiam cih leh, leitung mite khempeuh pen bang ci hiam cih leh, a neih sunsun a tapa si het lo a hong pia ci ahi ve. Ka tapa tawh kong lei, sisan tawh kong lei, tua ahih mana man bang ci hiam cih leh manpha sa ngiat. Amen. Naupangno pa bangin a khat veiveite i nuntakna sungah lawm le gualte khawng i et luatteh, ahih kei leh kim le paam khawng i et luatteh, tuaten hong thanem, hong lungkiasak den hi ei, ute naute. Ahi hang tua Topa khephungah na tun nak leh nang pen manpha den. Amen. Tu sung teng bang phawk zel ka hiam cih leh, nidangin ah manpha kisa ngei lo kei zong, a bangci liang ka nuntakna ci-a man nei kisa thei vet lo e. Mi hong seh bangbangah a takpi kisa kha. Nang thei kei si cia, aw kei a thei lo maw? Lawmlawm, aw kei a lawmlawm maw le cia mi seh bangbang tawh kei kiseh kha hi ngei. Dinah naupangpa i suang manpha gen, i gen mah banginah a taktak suang manpha pen manpha mahmah hi ve. A manphatna taktak pen mite in amau hihna tawh seh kha. Pawlkhatte in amau hihna nahtang khawng tawh, nahtang gap khat khawng tawh na seh ziau kha hi. Pawlkhatte in amau i sepna tungtawna 2000 khawng tawh seh ziau. Ahi hang a man taktak a thei, a neipan, ahih kei leh a theipan, a piangkhiatna theipan a man tampi pena, a hoih pena, a sang pena a man a pia i Topa hi. Amen. Bang hang Topan ei hong it a manpha hong sa hiam cih leh, aman a neihsun tapa it sit lo a, amen, a sisan tawh eite hong tat ngiat, hong lei ngiat ahih man eite manpha hong sa ngiat hi. Amen. Tua ahih maninah i nuntakna sungah bang thupi sa ka hiam cih leh, aw kei pen mi manpha mahmah pa. Amen. Kei pen a manpha pen pa hi ngei ci del ding hi. Amen. Mite in nang bangmah hi kei ci, thei kei ci hong cih leh zong, no, tua hi kei. Amau pen amau i muhna tawh nang na man hong seh thei ding hi. Amau hihna tawh mite in nang na man hong seh thei ding. Ahi hang Topa kiangah na kizuak nak leh, Topa khephungah na tun nak leh na man pen khang ngiat ding. Amen. Mate lian 16 a neu 26na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in mihing khat nuntakna khat pen, ahih kei leh kha khat pen leitung bup khempeuh sangin manpha sa ngiat. Amen. I deih mahmah, i lunggulh mahmah inn le lote, lawhcinnate, mate, sum le paite, dollar-te, tuate khempeuh sanginah, leitunga na khempeuh sanginah kha khat pen manpha sa, man nei sa ngiat Topan. Bang hang? Aman ama sisan tawh, amen, a tapa tawh hong tat ahih maninah man nei manpha hong sa ngiat hi. Amen. Tua ahih maninah khat veiveite dinah khaino hong teci pan ken tha ngah mahmah. I Topa khephung khawng a tung kha kei peuhmah leng, i Topa kiangah zuan kha kei peuhmah leng i lung kiakia ding hi, i lamet beibei ding. Kei zong nidang tua ci. Lawhcing thei kisa lo, gualzo thei kisa lo. Sinsin ta leng tel thei lo, thei thei lo. Bangci lawmlawm ka hia ci zel. Mi khat in i hihna khat khong ci kha leh man kisa lo, aw kei tua dan maw. Gentehna bang, a laisai nang bel na talkolh lua ing ci, aw kei ka talkolh lua ci. Ka talkolh lua ci a om cip leng pen mate, i maizum cip ding mate. A laisai ai mah ve maw ci. Pawlkhatte nong mu, nang bel na nak sau lua khong ci ziauziau thei lai maw, naupangte. Aw ka nak sau lua ci khong hileh, tua khong tawh ei kihen cip ding mate. Amau i muhna le amau i theihna tawh amau a man, i man hong sehsak ziauziau e maw. Nang tua lawmlawm thei lo ci a, amau i hihna tawh na man hong sehsak ziau ding. Tua tung na kingak peuhmah leh nang pen ke ding, puk ding, na tha nem ding. Ahi hang Topa kiangah na tun naknak leh Topan nang pen na thanem hunah nang a thahat pen hong ci. Amen. Pil na kisak loh hunah nang a pil pen. Amen. Bang hang? En Jesu um i hih maninah. Amen. Jesu hihna khempeuh tua upna sungah a neite hi hang e. Amen. Hai na kisak pen hunah Topan nang pen a pil pen. Amen. Thanem na kisak pen hunah Topan nang a thahat pen hong ci. Bang hang? Aman man nei hong sa mahmah. I man nei hang pen ama i tapa sisan tawh hong tatna hang ahi hi. Amen. Ei siamna hang, ei hanciamna hang hi peuhmah lo. Topan ei hihna khat zong en lo a, aman man hong seh hi ziau lel hi. Amen. Halleluiah. Tuni, tuzan a kipan i ciahte a manpha taka ciah ding hi hang. Amen. Lamet beisa nong pai leh lametna tawh ciah ngiat ding. Amen. Thanemsa nong pai leh thahat taka ciah ding. Amen. Bang hang? Topan nang a manpha penpen, a man nei penpen a nang seh khin hi ven. Amen. Bang hi lai hiam cih leh, Habakuk lian 3 neu 19na sungah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in keima thahatna ahi. Topa Pasian pen keima thahatna ahi hi ci. Amen. Eima thahatna pen i Topa sungah, nunga Bible study sungah zong, paunak sungah zong mate i sin, ka Topa Pasian pen keima thahatna hi ci ngiat. Amen. Keima gym bawl zawhna, exercise ka bawl zawhna pen kei thahatna hi ci lo ahi ve Lai Siangtho in. Amen. Ei hong neipa pen keima thahatna hi ci ngiat. Amen. I laisim zawh mana ei pilna hi lo. Ka Topa pen kei pilna hi. Amen. Na thanem hunah Topa hihna pulak ding hi teh. Amen. Na guallel hunah Topa gualzawhna pulak ding. Ei hihna i pulak sawm teh, mite a lang zong val lo hi maninah, thanem den, i lungke den. Kal khat zong kisuan ngam lo. Bang ci lai hiam cih leh, sakhi khe banginah ka khe hong zaptelsak a ci. Amen. Sakhi tai khong na mu ngei uh hia? A taktaka na muh kei lo zong video sungah zong om ahi ve. Manlang mahmah. Mate, zaptel cih teh manlang. Ko pau leh cangkang. Tang, cangkang cih pen bang ci, manlang lua kisa, hi leklek, mate. Leng leklek, tuan leklek. Suang kawm, ling kawm khawngah. I Topa sungah tua dan ding hi mawk. Amen. Haksatna, suang kawm bang lungkhamnate nangawnah sakhi banga i khete Topan hong zat, bang ci a, hong manlangsak ding a cihna. Amen. Bang ci lai hiam cih leh, mun sangna ah lungmuang takin kei hong paisak hi ci. Amen. I Topa kiangah i zot nak leh Topan a nuai-ah hong tuaksuksak ngei lo hi. Mun sangna ah. Amen. Late 121na sungah bang ci hiam cih leh, Topa pen ento ding ci den hi. Amen. I lametna pen, i upna pen a tunglam bek manawh ding a Topan hong deih. Keimah in mual tunglam ka ento hi ci se. Amen. Mual tunglam ento cihte singkung lopate tungah vasa khong bangzah tuang hiam ci-a ento ding hi lo a, i lametna pen Topa tung koih ngiat ding cihna hi zaw. Amen. I mual tung i et pen i Topa i et nading hi zaw hi. Amen. Tuni kuate hoih a le cih khong a mualtung lam khong en to ding hi ci nai lo. Tuni kuan leiba khong pia thei tam maw cih khong hi lo mate. Mualtung lam i et toh nading pen bang hiam cih leh Topa sepna. Amen. Topa hong hihsak ding lametna tawh en ding, dak to ngiat ding. Amen. Na dak suka na dak pheinak le pen bel lungkhamna in nang tui banga hong vat ding hi lai ve. Tui in hong vat nak le nang kawt ding na hih cianga bangci, na lungkia mahmah ding, na tha nem ding, na lamet hong bei ding. Ahi hang Topa tung na dak toh nak le, amen, Topa tungah na ngat toh nak le Topa in kim le pam hong musak nawn lo. Amen. Vana i dak sim inah bangmah in hong dal lo ahi ve. Kim le pam en leng pen pi 10 khit teh khat ta in hong dal den ahi ve maw? Ahi hang Topa in hong deih pen i kim le pam le i nuai en suk ding hi lo. Amah tungah en to ding. Amen. Vasanu in a pi an a piak ding teh kamka a dak toh mah banga, amen, i Topa lunggulh taka i kamkeka i dak toh ding pen Topa in hong deih ngiat. Late 18 a neu 2na, tang 2na, Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai ci ngiat. Amen. I Topa pen eite a dingin suangpi ci ngiat ei. Suangpi ci pen kilok ngei lo, kiling ngei lo. Tua ahih manin mun muanhuai hi ngiat. Tua suangpi banga Topa pen ei a dingin i mun muanhuai a i neih theih ding pen Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Ka mun muanhuai pen suangpi hi, ka Topa hi ci ding hi hang. Amen. Keimah hi ka mun muanhuai, ka lamet pen cia Messenger khong pana en lo ding, zong lo ding. Maw, kim le pam dak lo ding, i Topa i sak ding hi hang. Amen. Ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna, ka munkip ci ngiat. Amen. I Topa pen luma zang ding ci e. Amen. Ka Topa pen lum hi ci. Lum cih teh mite in hong natsak nading, mite in hong liamsak nading, tua pana na kidal theih nadinga ei siamna khawng, ei neih lam khawng tawh kidal ding lo a, i Topa tawh kidalsak ding. Amah pen lum banga i zat ding. Amen. Hih Pasian kammal pen lum banga i zat ding hi. Amen. I munkip muanhuai a i zat ding. Munkip muanhuai cih teh haksatna khat bang khat i tuah teh naupangte bang diaka, naupangte bang a kap teh koi ah tai hiam cih leh a muan mahmah a nu a pate kiangah tai ei ve maw? Bang hang? Amau muang ngiat. Ei zong tua mah banga haksatna, beidongna i tuak teh dina siapa in hong gen, thong sung nangawn pa mite in hong hih bangmah hong sep theih nawn loh teh i Topa tungah i tai ding. Amen. Amah pen i munkip muanhuai ahih manin ah i Topa pen belhtak ngiat. Amen. Rom a lian 3 a neu 22na sungah Jesu Khrist i upna hangin ah ci, eite pen Pasian tawh kipawl hi hang ci. Amen. Jesu tawh i kipawl manin ah Jew cih bang om kei, Gentile cih bang om kei, a zawng a hau cih bang om lo. Kei pen tua ci deuh ing e, amau tua ci deuh e cih bang om lo. Bang hang? Upna sungah. Kua? Jesu i upna sungah. Amen. Gentile, Jew pen, amau pen Lai Siangtho hun lai sungah kikhen mahmah hi ve. Lampai a kimuh, a galmuh nangawn pen, hia pai ziau le a nai mahmah pen kual in ah a paite hi mawk. A iang Topa sungah tua bang om nawn lo. A zawng a pil cih bang om lo. Tua Jesu upna tawh na neih nak leh, amen, na san nak leh Topa in nang a hau pen hong ci ziau. Amen. Nang a pil pen hong ci ziau hi ei Topa in. 3 a neu 23na sungah, note pen Khrist a na hih na hi uh a, Khrist pen Pasian a na hi uh hi ci. Amen. Kei pen Khrist a, kei pen Topa hang, Topa a hing ci-a i tel nak leh lungkiat nading om mah in ci. Tua lungkiatnate nong zo lo hi, ute naute. Amen. Haksatna om, haksatnate tungah eite tai zo ding. Bang hang? Kei pen Khrist a, kei pen Topa a hing ci ngiat ding. Amen. Isaiah 43 a neu 2-na sungah khatvei en khawm lai ni in ah. Tuite na kantan ciangin nang kong ompih ding a, gunte na kantan ciangin tui in hong sukha lo ding hi ci. Topa Pasian in Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam a paipih dingin ah San Tuipi a kansat, a kantanna, a genna zong hi in ah, hih munah Israel mite a dingin ah a mai a bing mahmah a khak pen, a gal lian pen hih munah bang hiam cih leh tuipi ahi ve. San Tuipi. Pai leh lah tuipi sungah kia ding. Kik leh lah a galten that ding. Ahi hang Topan tua tuipi mah zanga hih munah bang ci hiam cih leh, tua tuipi na kantan ciangin ah ci, nang kong ompih ding hi ci. Amen. Tua haksatna na nawk, tua haksatna na phut ciangin ah Topan kong ompih ding hi ci. Amen. Topa a ompih ciangin ah tua tuite in bang ci hiam cih leh, tua gun tuite in hong tum lo ding hi ci. Amen. Topan hong ompih peuh leh tua haksatnate in hong tum ngei lo ding. Amen. Lamet hong beisak ngei lo ding. Topan hong ompih ahih man. Amen. Tua ciang bang hi lai hiam cih leh, mei kantanin na pai ciangin na kang kei ding hi ci. Amen. Daniel te i a lawm kua hi ta? Thum. Shadrach, Meshach, Abednego te. Mate, Nebuchadnezzar kumpipa in ah meiphualpi sungah a khiat laitakin ah Topan ompih ahih manin mei in a mul nangawn kang lo ci zen ei. Lamdang na sa uh hia? Mate, meiphualpi sungah kikhul in a mul nangawn kang lo. Ei mei cih thadah tuisang buak nangawn kikang hi ven maw? Baih kisa vet lo. Topa hong ompihte tua dan hi mawk, lamdang sa lo maw? Amen. Ahi hang tua haksatna sungah hong puksak tuan lo hi Topan, hong ompih manin hong gual zo. Amen. Nawk zo, thuak zo. Amen. Kantan zo. Bang ci lai hiam cih leh, meikuangte in nang hong kangtum lo ding hi ci. Amen. Khat veivei teh i haksatna meikuang khong i muh teh, a, man taktak ta ing ei, kangtum thei ta ning ei, khong kici kha thei hi. Topan hong ompih peuh leh tuite nangawn hong tum lo ding a, meite nangawn hong kangtum lo ding hi. Amen. Tua i nang i buaina haksatnate tungtawnah Topan a gualzo thei pa ahih lam pen phawk ding hi hang. Amen. Thumna ah bang ci lai hiam cih leh, kei pen Topa na Pasian ci ngiat hi. Amen. Khatvei teh en i Topa i Pasian pen i kim i pam khawngah en kha pahpah kha. Israel-te zong tua dan hi. Galte, Filistia-te khong do ding hong pai teh, mi a tulza banga a galte dim meimai ahih manin ah Topa mangngilh kha. Topa pen ka Topa Pasian ci kha lo in ah, kumpi dangte kiang, Egypt-te kiang hong huhna va ngen, hong dopih un ci-a a neih khempeuh ngun le kham tawh pai-a mai va en kei. Khatvei teh tua bang haksat hun teh ei zong tua banga kim le pam khawng ki-en kha thei hi. Tua bang hun teh i Topa i et ding. Ka Topa pen ka suangpi. Amen. Ka munkip. Amen. Ka belh muanhuai ci ngiat ding hi hang. Amen. Mihing lam pan lamet theih ding kim le pam pan om mah ta se leh tuate en masa lo a. Amen. I Topa Pasian pen i et masak ding. Hih munah bang ci lai hiam cih leh, Israel-te siangthopa, nangmah hong honpa ka hi hi. Nangmah tat nadingin Egypt ka pia a, nangmah khek nadingin Ethiopia le Seba ka pia hi ci. Egypt cihte, Ethiopia cihte, Seba cihte pen gam neu hi peuhmah lo hi. Hih hun lai-in ah gam thupi mahmah, a khangto mahmah gam. Ahi hang Topa in hih munah bang ci hiam cih leh, amah tatsa mite ci, amah mite khek nading ci ngiat e. Amen. A thupi mahmah, a manpha mahmah hih Egypt-te, Ethiopia-te, Seba-te tawh hong khek ding ci mawk. Bang hang? Eite Pasian ta hi ve hang. Amen. Manpha hong sa ngiat hi Topa in. A laisai no, thu mang kei lua uh teh ci-a nusiat peuhmah lo. Topa in amaute khial ta leh, kicing lo hi mah ta leh, Egypt-te a hoih mahmah nate tawh, gamte tawh khek nadinga Topa in eite hong tankhia hi mawk. Amen. I manphat lam kithei ding hi hang. Amen. Lina, dina i sim, ka thangah mahmahna, nang pen keima mit ah manpha in ci ngiat. Amen. I Topa in eite hong muh teh manpha hong sa ngiat. Amen. Nu le pate in thei ngiat dei ve maw? I tate khawng i mai khawngah hong kilehhel la, hong ki bangci he, hong kimawl leh mate, manpha sa ngiat mate, a laisai ci-a ki-it ngiat. Tua mah bangah Pasian in zong eite hong muh teh bangzah taka na sawi tai zong a manpha hong sa ngiat. Aw, ka tapa hong kileh kik lel in ci, ci-a manpha hong sa, hong ngak hithiat lel lai ve. Amen. Koikoi ah i tai a, koikoi ah i kiva zuak a, i kiva lak zongin ah lungkimna om lo hi. A pualam ah Topa kiangah na zot hunhun a, Topa na manphatna lam, na manneihna lam hong theisak in ah, tua pen i sungtawngah a kigen thei lo lungdamna Topa in hong lak hi. Amen. Bang hunah i manphatna kithei hiam cih leh, i nopsak laitak tel ding haksa mahmah hi. Cidam khat in a manphatna pen tel ding haksa mahmah hi ve maw? Cina khat zato in a lum khat va dong leteh, a laisai manpha tak ei maw ci. Tawm khat a keh, a neu cik a keh bek nawn va lak leteh, etman bekbek clinic khawngah a tawm pen 60 tung sia hi pah lel lai ve. Bangmah hih nai lo, lak phei. Kileh kik leng zong 60 piak loh phamawh dan khat a om. Kuaten manphatna thei hiam cih leh, i haksat, ahih kei leh i dongtuah, i lungkiat khawngte i manphatna khang tektek hi. Tua ahih manin ah i natna khawng, i tuahsiatna khawng, ahih kei leh i lawhsapna khawng i zat theih leh maw, Topa tawh kinaina hong zang, hong piangsak zaw hi. Topa tawh kimuhna hong piangsak zaw hi. Amen. Tua ahih manin ah khatveivei teh na lungkiat theihna pen Topa tawh na kimuhna, Topa tawh na kinaina suaksak zaw in. Amen. Tua ahih nak leh na manphatna Topa in hong telsak ding hi. Amen. Hih munah a neu lina a zom a hong sim leng. Nang pen keima mit ah manpha in pahtakhuai ci ngiat. Amen. I pahtakte pen kitawitawi nuam, kizutzut nuam ahi na, i kiang hong om leh ki-ut ngiat. Topan tua dingah eng deih hi. Amen. Topan tua dingah eng deih. Amen. Pahtakhuai hong sa ngiat. Nangmah hong it ka hih manin ci. Amen. Topan hong it ahih manin eite pen bang hang, amah munah manpha hong sa ngiat, pahtakhuai hong sa ngiat, bang hang hong it hi ven. Bang hang hong it, a neihsun a tapa tawh, a sisan tawh eite hong tan, hong lei hi mawk ahih ciang manpha hong sa ngiat. Amen. Bang hi lai hiam cih leh, nangma tat nadingin mite ka pia a, na nuntakna khek nadingin mite ka pia hi ci. Amen. Pasian in a tate it lua ahih manin ah eite hong tat nadinga mite pia hi ci. Kuate? A tunga i sim thumna, Egypt-te, Ethiopia-te, Seba-te, tuate tawh khekna hong nei. A taktak leh hih Israel mite pen thumang vet lo ahi ve maw? Pasian muhna. Ahi hang Pasian in ka mite hi cih ahih manin ah tankhia ngiat. Amen. manpha sa ngiat, man nei sa ngiat ahih manin ah, bangzah taka thupi lian ta leh tuate sanga aman man nei sa zaw ngiat. Amen. Ngana ah, nang hong ompih ka hih manin lau kei in ci. Amen. I Topa in hong ompih manin ah i mai-ah i nawk dingte lau lo ding hi hang. Amen. Kei pen Topa hong ompih pa, Topa hong tat pa, kei pen a manpha pa ci ngiat ding hi hang. Tua ahih nak leh i lungkiat hun ding om lo, i lungkiat man ding zong om lo, i thanem hun ding zong om lo hi. Thanem thei lo hi lo, thanem thei lua. Ahi hang na manphatna lam Topa sungah na tel nak leh Topa in nang a man nei hong bawl ding. Amen. Man na neih nak leh na tuntunna koi mun koi mun na om ah, na om zongah manpha ngiat ding. Amen. Na mankhang ngiat ding. Bang hang? Topa man neihna nang sungah sehsa om hi ven. Amen. Ahi hang dina naupangpa i suang manpha zuak banga zi khawngah, lamgei khawngah, kim le paam khawng na va zuak kawikawi le bel na man pen nahtang khawng tawh kisehsak ziau lel ding. 1000 2000 khawng tawh kisehsak ziau ding. Ahi hang Topa kiangah, Topa khepungah na tun nak leh na man pen a kiseh zo lo, leitung bup sangah a manpha zaw a Topa nang seh ahih lam pen phawk ding hi teh cih tua tuni takin a tomin ah gen ni. Hih thu tawh kisai in ah la ka lungsim ah hong suak mahmah khat, dinte worship ten zong hu hen la mate, i sakhawm ni in ah, kam gen zawh hi kei cih maw, Topa aw, kei lungdam lua ing a cih pen ka lungsim ah hong suak mahmah. I lungdam loh phamawh hi. Amen. Bangmah lopi ah Topan eite hong it lua ahih manin ah manpha taka eite man hong neisak ngiat. Amen. Tua ahih manin ah Topa tungah, Topa lungdam lua ing. Amen. Kei nong it man. Amen. Tua sakhawm ni cih tua hehpihna tawh worship teng pai un la.